Ya, ini adalah mesin SUC 35 dengan kapasitas potong besi 32. Yuk. Oke, bisa nggak? Oke, kali. Dia oil pump. Nah, ini adalah General Safety Regulasi. Nah, ini ada kapasitas cuttingnya, diameter 10 7 batang, diameter 13 5 batang, 16 4 batang, 19 3 batang, 22 sekian 2 batang, 25 sampai dengan 32 1 batang. Ini dia.